Feere ma alaa mankude, paɗal ma alaa mankude, téléphone mo soodan ma, ay transfert o waɗante. Ko alaa ko waɗanta ma. Mi nani, billahi, a faami? Mi nani, mi Woɓɓe ko faalaa ni ni, ko a rewtiro, kamɓe ɓe rondo. Mi nani. A faami? Mi nani, nani. Donc, a ɓeydu muñal ngal. Awa, mi nani, si Allah jaɓi. Mi weltike bus. Awa. Yo Allah yoɓe ko moƴƴi. Allahumma. An kadi, yo Allah okkore ɓeyngu mo nantondira e mum. Allahumma amin. Allah yoɓe ko moƴƴi na. Awa. Allah nen joddi aljanna. Ok. Jaaraama buy, neene gooto. Awa. Jooni lan abbi ma ko suudu. Ye, ɗo non hannde mi yaata ton goy. Accu ya hannde mi defa. Ye, hannde mi yaata ton de. Accu ya fii Allah. Accu an kadi fii Allah. Accu ya hannde. Accu menen kadi ko leer ɗo mi wata pour futugol men yaa men golla. Ni ni sagan ko ya yaw ton. Sina ɗum ara moƴƴi, accu mi yaa, accu hannde. Allah miɗo habbi ma. No. Ko ɗum faalɗaa mi marane yaa? Min sa jaɓino, accayno hannde ra mi yaali. Parce que hannde yaw hannde sa yaari janngo hannde on. Lan du'a yogol le yiidugol Grand Kaba. Mi yiɗo on ɗon mo mari dolle yaayde Madina. Walla min ɗo ɗen ɗon mi naɓa mi ndaara si mi heɓa ɗon dépense. Awa ella ala. Jooni ara e ñande e weccuɗa awa nodda e lala. Awa, awa, min ka lan habbi ɗo, lan habbi ɗo goreejo an. O ara men yaa, mo joyti lan sareti on quoi. Awa ella ala jooni mi yehi taw. Awa, awa. Jaaraama buy na. Awa. Allah yoɓe ko moƴƴi. Awa. Mi weltike nani. Awa. La iwro ko to ɗon Dumbuya. Awa si Allah jaɓi. La iwro kadi Lamarana, ka o yeyino? Lamarana mo o woy mo ko maɓɓe. Awa, awa, awa. Nene, hiɗon sonji hakkude. O, way, wonaa sonjugol ngol. Ko ɗum na bimbina kiki, ɗon nodda lan tun, o, e na yon findinan kadi ko dankina waɗi fii, mi anndaa ko fii. A accay goni. A accay goni. Kere ko boobon ngol sonjude. Sey hannde a waari keɗo a tallike, ko ɓayi mi wakkilike. Hi? Si mi wakkilanooki hakkunde men Allah, a waltan ɗo talloɗaa. Hi? Min jiwoyaagal e jiwoyaagal lan. Si mi yaltii, mi arti, ko haa seeɗa mi ɗanto, hara mi yehi programme goɗɗo goo kadi. An gila heɓɗaa ɗo, accirgol lan boobon ɗo yaha programme, no sattan ma. Hi? A waata accirgol lan ɗo boobon yaha programme, hay si ko programme ɗiɗi ɓay ka ɓeyɗo. Kono nene, depuis mi heɓi o boobo, yiɗo reni no mi wunna kanan nikke ni ni nan acciti yiɗo. Mi yaha ɓay na ɓiraɗa, ɓiraɗa no luuɓude yan. O, way. Min lan mari lekki ɗum fop. Min lan mari lekki ɗum fow. E ndaɓɓay ɗo, honno, suur, yaha lootoɗaa haala a pos. Lootoɗaa haala a pos. Wujoɗaa nebba, waɗaa parfum e wow koy koy, waɗaa perruque on. Yaltaa yaha, acciraa lan boobo on. Neene mba danko boobo ma mi wara mo. Yaha addanaa lan hay si ko 200 000, 300 000, 400 000. Ranndaa lan recette. Hi? Nde waɗa lanndugol lan recette hakkunde ma e Allah. Min onon, on tigi ɗon anndi ni ko mi ɓeyde, ɓiyande an nin fof ni. O, mi jaɓantaama, mi jaɓantaama. Mi jaɓantaama goni. Hakkunde ngal mi jaɓantaama. Annde ko no e waɗde taw? Accu mi wolana ma. Messi, honno? Ko Dumbuya, honno? Ko professeur, honno? Honno? Ko professeur ka, ko honno wolirta? Professeur. Ɗum on ɗon, on, a faami? Noddu mo. Inna o boobo on no nawni. A faami? Sa yetike o boobo on no nawni, so inni ma ko honɗum nawni boobo on? Inna ko makuru. Honɗum? Makuru, inna ko ɗum nangi boobo on. Honɗum woni makuru? O, innu mo tun makuru. Sa inni makuru, nanni mo ko woni makuru. A inna e annda ko puƴƴo tun, yo noddan téléphone, min mi wowle. A faami? So lanni ko yon lekki ko jelu. Inna lekki ko 500 000. A nani? A nani ka a nanaali? Nene mi nani, kono on 500 000 non haray ko min jeyi ka. Subhan, na mi wowli. Si o addi ɗi mi hendoto 400 000, hendoɗa 100 000. Nene. Soodi a parfum o woy ko koy. O, nene, ɗum ɗo ikka ɗo mi ɓuray on de si mi ƴanti. Se ngaldi e waɗu bandiyaagal ɗum ɗo ikka ɗo mi ɓuray on. Acci mi lanndo ma. O, nene. Acci mi lanndo ma. En ɗo ko mbatte fuɗɗagol bandiyaagal? Nene, nan anndi ko onon fuɗɗi bandiyaagal. Ko hombo e kutuma bandiyaagal? Ko onon. Jooni non ko honno waawata no ka ɓura lan goɗɗo no ɓura maîtresse mum? Nene, si maîtresse jo janni apprenti jo an a waawi apprenti jo on ɓura maîtresse. Ɗum wona ko e apprentiɓe goo. Nene. Ɗum ko apprentiɓe goo. Hay ɓura apprentiɓe goo ɓe yuɓma do ala okkorde na fere mo non inna wiyete ko mi jogiti kon. Mi nani. Honto boobo on taw? Nene mba mi accu no jogii mo. Yande mo piyay mo. Mi yaɓɓi no anndi ɗum no, kono nene mi alaa feere. Onon tigi ɗon anndi mo wata dangagol o bo. Mi heɓi tun fii ɓay tun Allah muuyi, si naa ɗum. Onon tigi ɗon anndi mo wata dangagol. Jooni anndi ko nende waɗde, mi jonde kiikiiɗe 100 000, a faami? Yaa waɗa make-up on. A faami? E fostille on. Awa waɗa ɗum ɗon. Kiikiiɗe dara so heɓa e client hay so ko ɗiɗo. Hi? En faamtiri? En faamtiri. Donc ko addora e gerto on. Mi addoray gerte on so on dankoto boobo. Awa e mbuuɗi on nani. So on anndi on dankotaako boobo, naɓen mo ko ɓiɓɓe ɓen ne'ete. Mi dankoto, mi waɗa e biberon on, a faami? Mi faami. Mi hokka mo innde an o muya ɗon seeɗa. A faami ka? Mi faami. Addoɗaa ɗon gerte on e buuɗi on nani? Poulet on, mi nani. A poulet on, poulet on. Poulet on. Nani? No yaade mi salligoyo. Ah, min kana waltaade ɗo seeɗa. No marsude. Ko an tun woni ko wonɗaa ɗon? Aa, ko goɗɗum mi faala maa haalande ɗoo. A pottitii ɗon seeɗa. Mini ko fii moodi maa. Haa. Oo ɓiɗɗo mo woni wartanaade ɗoo. Oh, ko anndi ko waɗi min ni a pottito ɗon, ko goɗɗum faala maa haalande ko. Anndi ko a debbo, mi debbo. A faami? Ko enen ɗiɗo gasata yewtindirde. Mi waawataa yiide goɗɗum hoore maa, mi yi'a ɗum ɗon, mi acca ɗum. Haray moƴƴa. Ah, ko honɗun woni welde? Ok, moodi maa boy. No ɓutti? Ah, on ko fii kan makko ni mi noddiri maa ɗoo, boy moodi maa. Ah, na problème de, fus o waɗa, fus waɗaa mo kadi. Ko fii oo ɓiɗɗo mooya heɓani mo ɗoo, kele makko heɓani mo ɗoo. Ee, subhanallah, o maayaayi. Anndi on ɓiɗɗo, mi renseigniike fii makko, ko quartier ɗo. Hee, ko fii moodi maa. Kono habbo de, ko kon faala maa haalande ɗoo. Maapini lan seeɗa, nan faala nan etiti. Hee, anndi haaju an na welaaki. Naa ɗum, naa yaa hawju ko ɓuraa lan, habbo ko min noddu maa ka. Ko ko mum maa haalande ɗoo, a waaway marde. Miskiin gooto ɗoo mi heɓaali mo kewti. Hay gooto. Waɗi min yo mi nodde mi haala. Parce que non de a waaway garde. Parce que no maapini lan moƴƴa non. Mi haalane ɗoo haalnaa ɗum goɗɗo. Naa yaa inno mi haalu tun. Awa prometee lan to wonee entre men, parce que ko secret jano mum maa haalande ɗoo. Wonee entre men, parce que gooto anndaa fii ɗum ɗoo. Ko enquête mo jano mi waɗi ɗum ɗoo, hansi mi anndi ɗum. Donc, ko ɗum waɗi min yo mi nodde mi haalna ma. Si tawii non a waaway gardude, mi haalna ma. Si a waawataa gardude, aw, mi marana fii hoore am. Ah. Prometan to, a waaway gardude secret on? Ko fii oo ɓiɗɗo moodi maa. Ko ɗum mi faala maa haalande. Anndi mi waɗi enquête. Wo ɓiɗɗo on naa ɓiɗɗo moodi maa. Ko wallaahi ɓiɗɗo on wonaa ɓiɗɗo moodi maa. Haalanɓe lan ɓen kadi, ɓe mi lanndii ɓen fow mi tefi han mi anndi. Ɓen ko annduɓe de. Parce que mi tefu taw han mi rasiri vérité on. Si min yo mi nodde mi haalna ma. Ɓiɗɗo on naa ɓiɗɗo makko few. O moodi wartanaade mo jaka naa ɓiɗɗo makko few. Jiwo on ko jeune jogo heɓani on moodi. Himo yaade non wadda on kono si moodi maa heɓaani hakkil fii ɗum ɗoo. Han o jiwo senndi on. Haray gaynaande jokkii mo. Eh, Alpha Oumar Diallo. On no koy? No welde? Golle no yaara seeɗa. Sina woni wayrndiral? Woni wayrndiral seeɗa. Kono waɗi? Immi taw kadi. On no koy? Ay, ça va nan. Sina wayrindiri? Wayrindiri seeɗa quoi. Ay, juuta pour la ndalan tigi to ma quoi, na babaji. Tigi to ko la. On no koy? Alhamdulillah, ça va. Non, naa goɗɗum suuɗi lan, naa ko satti. Anndi ko fii problème entre min e kaawa. Ɓe mama juutuɓe? Ɓe. Man. Ko nu nga ɓe waɗi? Wawata ma sifanaade bus. Ɓe kirɗi mawɓe, si ɓe yiɗi, ɓe jalnay lan. Vrai, vrai, ɓe jalnay lan. Billah. Naa ko ɓe kirɗi. Min mi gayni tan. Kere o ka jombu kadi. Non, naa fii jombugol ngol. Non, mais, anndi mi wallini no fii non to taw. Hannde, hannde. Ko kaaw maa ɗo, kaa ko papa maa? Ko kaaw an non. Mi yambiro an, neene gooto, baaba gooto. Kaaw an non. Haa innugol maa kaaw maa sikki saɓɓaade. Ko kaaw an tigi tigi non. A faami? Anndi, an tigi ɗani ko maɓɓe, mi ari ko maɓɓe ɗo, ko maɓɓe mi woni. Ibi mi ar ɗo, ɗo so mi ɓuttina to. Haa mi yahi mi golloyi, mi okki ɓe 20 000 francs, no fanɗi. Billahi walla, min so ɓay nan non hakkunde Allah. Ibi mi ari ko quartier ɗo ko e nganndindiri koy. E weldi kadi moƴƴa, mais min sinno continue ni. Mbiway kuma. Ade, ade, ade. Billahi wallahi. A yaata, a yaata e nokku. No. Ade, ade. Ɗum watta. Hellan ɗo mi yewta ma, hey, yee. Si raɗoto ma, ko kaawo ma. Kono min mi raɗotaako ma. A faami? Hannde, hannde. Ee, hannde ko min janngo ko an. Si en seedi ɗo jooni, hannde ko boni. Mi anndaa janngo konto fottoten ko moƴƴi maa ko boni. Kaawo ma si inniima hannde a yaltu. Min Alpha Mamoudou la wi'uma saɗi ma. A faami? Abbola mi jaɓay. Ɓe nalla yo mi yaltu. Ko ŋerme maɓɓe ɗin ko suudu sonja maɓɓe on. Ko ɗum min tigi faala yaltude mi yaha. Anndi maɓɓe ko anndi kamɓe si ɓe yiɗan ko bonga, bonga. E bonga. A faami? No kadi ɓe inni. Ene ko bonga wiyeteɗaa, min ko Alpha Mamadou winndetee. Ɓe jali haa ɓe ronki, wonaa ɗum winndetee, ko bonga ɓe. Min mi ari kay mi yaali ɗo te, so. Yee, grand juɗe ley ɗo. Nde mo am. Subhanallah. Grand on koyɗe no haalorno, ko ɗon o markirta. Subhanallah. Min kadi ni, min o mo wonɗa yi. Technique alaa, kono si en buɓɓondiri, a satta buɓɓondiri en jam. Kadi a suwa ballon. O jooni waɗe nga o jouer équipe. Ga, ay. Min mi latay ballon, min. Mi pilay, mi latay, min. Sina sabu ko wonɗa ɗon waɗi. En wonay, terta e fii mi yahay. Min ne wonay. Kala ko mi ƴakki, o a ƴakkay. An falaade ka suudu jooni, man yaade en ɓallaɗi ko ɗo. Sani ko en ka. Eh, Yunku, hono waɗi? Naalaa ton, no marsude seeɗa. Awa, lan fokkiti ka mon ton ɗo. Boobo an, moy jang? Ii, min kan lan fokkititay ka julde nden ga. Aha, awa. Ɗon an tawi julde nden heewi. Aha, awa. Tawi min kan tawi lan faala on julde ka mon ɗo. Min? Yiwgol lan? Awa, ko no faala? Mi yinni. Parce que o boobo ɗo. Ɓiɗɗo an on? Parce que ko baabaaɓe ɗiɗo. Mi faamaali ko faala o. Mi inni, noppi mon ɗin goo na pawo, na on pawo goo. Mi inni, mi inni. Anndi ko ɗee balɗe kadi weldutuɗen. Anndi ko sabu neene ɓiɗɗo an on welditirɗen. Min si tawi kadi ko ɗi wonɗaa wolde, mi yaha mi acce ɗo. Donc, baabaaɓe ɗiɗo, min ko min woni baaba on ɓiɗɗo. O je, o mari baabaaɓe ɗiɗo. Anndi he, anndi annda ɗuuɗi haala. Min ma ko min woni baaba boobon, ka ko no faala wolde. O gorko ɗa ɗum ɗo doginoowo on oto, piyoowo on ɗum ɗo. Doginoowo oto? Pinonje ɗen, ko on tigi, on ɗon jemma o addanay men pizza, o addanay men sardine, o addanay men. O addana on sardine? Ɗum non min haaju an en. So addanii on ko ñaamon, ko min o addani. Ɓeyngu maa no ton, ɓeyngu maa no ton, fus so alaa ñaamude. An hiɗa jooɗii ɗo, hiɗa jokkude ɗon kele maa. Ɗo yaa wallude ɓeyngu maa, accaa ɗon kele maa, ko yaa jooɗo, yaa walla yimɓe, tanti an kadi hiɓe meeya, han hiɓe meeya, gite maɓɓe ɗen ne. Eyi kan, ndaran ɗo. Ala min a jesma ƴettugol sombere maa nde, min sa ne'aaki ɗum ka mon to hollata goy. A faami? Ɗum ka mon hollata. Min la waasineedi ɓuru ma. Ko ɗum woni fii ɗum? Min non mi waasaneedi. Min non mi waataani. Donc ko mi waasineedi quoi. Ay, parce que on ini ɗo waasineedi, ko ɗum mi ini. He, ɗa anndi kadi ñanden ko ni wonnoɗaa memminirde haalaaji ka mon. Ɗa anndi sa yimi mi tuggiima ko yurmeende. Min sa fijiri lan anndi mbootete. Bootol lan. Ko ɗum ɗo ko nagge tun waawi bootugol goɗɗo. Na neɗɗo waawi bootugol. Si mi faami ko mi woni nagge? Yeeto, neeran nani. Min? Hari mi seeri. An ɗum no hersinan ma. An kiikalaare fotayno yo ni. An ɗum no hersinan ma. An. Mi wonda ene kiikalaare. O ko o to, ɓayɗa lan diilan. Onon, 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 billahi non ne. Onon. Ene, acci mi lanndo ma. Ko hombo woni mawɗo? No, ari. Haala ko haalata ko ngara me mallam. Ko hombo woni mawɗo? Allah. Hombo woni, hombo woni, honɗum? Awa jento mi haalne ɗo ko naatta e ndu nowru ma. Mara ka nder ngaandi ma. Ay an. Ay an. Nde ɗa maaya, a taway ɗa ɓaari, ɗa waɗi ligne étoile. Lan wuuri goo jooni, lan wuuri. Mayde an nden hewtaali taw lan wuuri. Ay maayuɓe ɓen fop, maayuɓe ɓen fop ɓe wuuraali hiɓe to. Min non lan wuuri. Mayde an nden taw hewtaali. Jokki laawol ma. Min ko min hiwri ma, yaw. Ɗo yuuri lan, ɗo yuuraaki lan, ɗum na ko to. Min sa siiɓike lan, mi tippa e ma jooni. Ii, impolitesse. Ɓaarani mo. Allahu akbar. Min ɗa waawi lan waajaade. Simi. Acce nani. Acce nani. Ko ɗum mi, awa mi waɗ, mi tewi. Mi ñamminay kele am. No ndaaruma. Allahu akbar. Abbo. Kono ngel, awa ɗum ko seytaani tun non. Ɗum ko seytaani tun non. Ɗum moƴƴaa, ɗum ngel jiwel no moƴƴaa, wuuri. Ɗum moƴƴaa. An goy, an. Habbe mi yaaka moodi on, mi haalana moodi on. Jooni, jooni kadi. Min ni. Min ni a yam. Min mi wona e sabu yo ɓe itte ka galle. An ɗo. Ɓay tun a inni ko alaa e laawol ma tun. Ko ɗum yaltinta nder, ko ɗum combe umma. Habbe. Goɗɗo koye ma wata lagu lagu ni, en nan laga ni. Habbe la. Habbe. Kono ngaddi lan e ɗe galle. Ka ko goɗɗo ko. Kono ngaddi lan e ɗe galle. He, ata fillano on nani. Min? Hammaayo. Ko ɓe woni wolde kon, ɓe wonɓe maayɓe. An mo ndaari ni, ni ko mayɗo goo artira, ɓe watti mo boobo kadi. Wayyo! An ka vrai yummirawo. Habbola. Min non, ko min woni sabu. Min mi wolnay bébé an ko nokkondira ma ɗo. Hoota ka mon. Vacances, vacances. Haaɗi e ɗo. Mi haalna ɗum. Aaden awaamu. Habbola. Ko an woni aaden awaawu. Himɓe bonuɓe. Mi wonda walande ɗin. O ko to, parce que ɗa landiila. Bonuɗo. Kon, kon. Oui, kon bo. He yalti. Moodi ma no ga? Owe, ɓe alaa ga, boobo. Min ko ta lanndo lan fii boobo, parce que naa mi heɓani, mare fillaaki, mi lanndi si moodi ma no ga. Moodi an alaa. Awa si moodi ma ari, innaa mo min mi neene ɓiɗɗo makko min ni. Kiikiiɗe so naɓaali paapu boobo, naa ko o sikki kon. Kiikiiɗe so naɓaali paapu boobo, si mi aranii mo no hakkunde ñalla, addi ɗo innugol mi accu ko min ñooɗon toon, nanngodirta min ña. Waɗir doy, waɗiren doy, ni ni ko. Mi waɗira doy fiyon nu. Mi waɗira. Ila jiidanii ɓe, waɗ doy jooni. Kere min ɗum ko haaju an non. Si nan jiidanii mo ɗum ko haaju an non, mi hara wattali, mi alaa on droit alangol lan non. Hara wattali, hijjata faami. Hara wattali, mi nanii goo innde ma. Wayno mari sombere, kono nde sombere min da yennande, min na mi anndi, min na mi nde sombere ma ko moodi ma wallata, faami, min da yennande, mi ƴattata. Ko ƴakkuɗo ɗo ko non. Awa kiikiiɗe, inna moodi ma si naɓaali. So wari si ɗa faala ƴetta mo naɓora macca mo ko ma ton. A faami? Ijjata yenne. Ka walla yende ko fii no mettira haalirɗa. Parce que min mi alaari no mettira, a faami? Iɗa sikkude balɗe feƴƴunooɗe ko mi wonnoo ɗo goreeɓe ma seekeeji ɗo ko arnoo ƴakki lan. A sikkuɗo ko annanoo. Ijjata sa fillitike ɗum maa ko sikkuɗo. Haray fillaaki amma e. Mi tewi. Sombere ko marɗa ko. Mi tewi. Sombere ko marɗa ko, ko hanƴo moodi. Minu ma mi tewi. Ɗum ko an anndi si ko moodi am ma si ko min ko alhamdulillah min ko moodi am. A faami? Faami ko moodi ma immi ma e. Min ko moodi am mi wi ma. Ayi ko mari yenni. Awa yottoto. Ma ɗum ɗo yottoto. Awa min kadi mi tewi. Yottoto. Mi tewi. Min na mi haalana. Mi tewi. Sa ɓe mi tilanga maayi. E ɗum ko mone. Ɓaara ko min heɓi ma mi jotta coggu papa makko. Mi tewi. Nan ko mone. Ɗum ko mone ɓana min heɓi ma. Mi tewi. Ko ɗum mi tewi. Mi tewi. Min ma min a wata. Min ma mi tewi. Moodi ma ko wawa ɗo heɓingol ma min a wata la heɓino. Kono safare fillaaki haalugo kan. An kala watta. Asuma min kan gootum. Kono ni. Ati anki balo no sokki e mum. Mi tewi. Mi tewi. Awa miɗo ma ɗo mi haalle, o miɗo mo heɓuɗa ɗo mon na bungirde ɗo, on ko min newata on. Eh, a ko non jeyi héritage ɗo. O gasi ko non on. Héritage on ko kanko yenno to. On ko min newata on. Min na goy gooto, min ko mi debbo jiiɗo. Ko min ɗum ano on. Min ko mi debbo jiiɗo to. Ɓe andi ko ɗum ala ala me marla. Fi Allah ala ala mi andi a haali a ronki mi jaabaaki ma. Ala ala me marla fi Allah na. Min ɗum are. A faami. Min mi memi ɓurɗo ma. Andi ko ɗum. I jati mi memi ɓurɗo ma. Min na min ji na waɗi. A ji mi tewi. Eh, mi tewi, ar memaala, mi tewi, ar memaala, mi tewi. An ka on, mi ƴakkete a ɗaata. Mi ƴakkete a ɗaata. An ka on. Ara wattaare ande kala ko, eh, ara wattaare ande kala ko, kala men a ko moodi ma immi ma. Men tewi, men ɗiɗo kala, men, en ƴetti. Ƴetti mo wa ko dambugal la. Anya moodi ma ko holor ɗon ko mi ye. A ƴetti. Mino ma anya moodi ma ko holor ɗon ko mi ye. Na no. Aɗa ko no fittete no, ɗum no mettan ma honno. Us ɓaare ko min heɓin ma. Mi ƴetta na papa to metta ma. Mi ƴetta e moƴƴinooɓe papa ɓen mi jonna ma. Ɗum ko mettan ma honno. Us. Kono haray tawtaala ñande goo, mi windete. Ñande fini weeti wo, sa nanaali wo, a yiyay ko a biiɗa. Kono waɗi? Kono min mi ɓurtay tun ŋarɗugol e gorko quoi. Fiyon. Kono tawata ni gorko jombuɗo. Haray mo andi way mo jombi joɗɗini ko suudu makko. O yalta ya reetunoya debbo. Gasa, ko e debbo, ɓeyngu makko woni ko, no gasa ɓeyngu makko no sananaade mo bandi ko suudu. Ɗum o yaltanta ya waɗa. Oɗo ko debbo on sali wo, ko sali wo, ko yo andi tun mo jombi. O yalta kadi o reedunoya ko yaasi. I, mijitii ɗum non. Ouais, non, bien sûr, kono Sa daari, a daari au fond, au fond, a tawi ko debbo on salani mo ko nder suudu quoi, ko ɗum o yalti. A yan sikku an non a waɗay siga ɗin piiji ɗon. A de min ta eɓɓir siga, min ta eɓɓi, min mi trompirta non ɓeyngu am. Yalta har reedu mi a debbo ko yaasi. So tawi ɓeyngu ma wona cool, Allah no daali a jombu annayo. Ɗo yaltude jomba. I. Non, c'est exagéré, billahi wallahi. Et puis kadi kono mo yilti mo waɗi. Grand on no dogina ɗo trois pneus. No gasa ko eɗa wowi moyde. Ouais. Trois pneus. Trois pneus. Ko ɓe yilti ɓe ni wo ko on ɗon heɓini debbo on quoi. Debbo on. Debbo reedina ɗon. Yilti kadi ɓe ni ko gorko jombuɗo on heɓini mo. Donc bobo no mari baaba ɓe ɗiɗo. Eh, Marwan. Ɗa famude ko wonɗa le kon taw. Ah, ɗa famude haala ma kam. Parce que ɗum no, hay, aye pese, aye film ɗum watta quoi, ka haala ma ɗum. Min ko mi nani ko mi woma haalande. Ça fait ɓiɗɗo gooto, baaba ɗiɗi. Ko ɗum ɓe wowli, ko ɗum ɓe wowli. A falji, soit ɓe falju quoi kamɓe. Quand même ɗo no woniri, woniri gorko jombuɗo on kam min ko yaha o yaha kon ɗo woni waɗaali ko duwa quoi. Kono tawata a wayiɗa andi wayiɗa jombiɗa hokka debbo. Joɗɗini ko suudu ma, yalta waɗa bareyagal reedinoya nokku goo. Min si ɗum hawri e har ko miñan an jombuɗa, ma har ko miñan an reedinɗa mawɗo. Si mi libéri o gorko ne, hakkunde ngal hay mo yi'i debbo, mo dogay. Na non fii mo yi'i wudere debbo ko liili. Hakkunde ngal mi éliminay mo woni. Ɗin piiji ɗon koye woɓɓe goo hawrata di hakkunde Allah. Andi bruit ma no ɗuuɗi trop, jooni jokku haaju ma quoi, wonen cool. A faami ka? A faami? Way la woni cool. Mayi bari en no noddi no fiwlu ga ta ya mayi ɗon, ndaren se wona ɗon seeɗa ka. Ah. Ɓay ko ɗum wiɗa. Ah, mais tamo no. Worɓe goo ko dugula quoi. Ɗum siga ɗi fiyanti no metta la. Nokku a fukkita Boubacar. Konto naɓuɗa ɗi piiji ma jemma. Neegoy. Acca mi yalta ɗo ara ƴetta saabiije ɗen juuɗe ɓeya ɗo. Moɓa piiji ma. Nokku a fukkita. Nokku. Mi wi. Acce. Kono ñammi lami foti ɗo ni. Ɗon andi mi yehi ɗum nan jandi kaw, kaw acce. Acce tamo, tami yeeyo wonki an. Kaw mi yeeyo fetere hande ngol. Lando nene ma konno jalɓirta. Wala, min ko nena mi lando to ɗum, mi nawno. Acce tan sako. A yaata. Acce tan sako. Billahi a yaata. A yaata. Ko mi wonon tamani utere. A yaata, nokku a yaata. Mi wi'e nokku a yaata. Ko bamma artuɗa, bamma kadi ko ni bandiyagal ko waɗi kon ɗo. Fuuta fof no wowlude. Fuuta fof no wowlude. Ko on artuɗa, bamma. Mi waɗen bandiyagal ngal baabi ngal waɗali hikka. Ko on nonan ɗon, ko an kon on nanan salle jaɓi. Awa ɗum naaka an ɗo. Mi arano yaay on. Ade, naaka an ɗo. Ade jafango. Mi alaa jonnude. Ade. Min ni mi jonnata. Ɗum nangu ɗon derani ta, ɓa mi naɓi no piija ngeddi ki, ko heddi. On jonna lan oɗo kam yaade. Ndaaru, seedi a laataaki. Nder ɗo, habbi, habbi. O anda, walla mi tata, o muttata. Bubakar. Ko dorogu yeyata. Ko dorogu yeyata. Ko mi. Ne ko. Ko mi ɓanti ɗon kaw. A yeyay dorogu. O piyela so fala wara. Ay, ay. Kaw, so. Ko, kaw. A woni yeeyo o dorogu. Gasse. Mi won a yenno. Min yennata. Piya. Awa piya. Piya, mi memata on, kono mi wulata on kadi. Sile. Fotte, kono way. Min na piya. Eh? Dorogu yeeyata. Yeeya dorogu. Tele yandi sa. Ndaari, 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 ɓe duppi, ndaari, kiikala, ɓe citew sako. An a hersal de dande ma. Tay ko kiikalaajo wiyata duppi. Hi? Ndaari. Min billahi. Accite. Ay. A yaata. Kaw mi wema on goy. Mi a yaata. Oh, mi yaata. Nokku am. On andi fiya. Nokku. Ko ɗo wonata ha nene mara ƴetta ma naɓa. Nene mara ƴetta ma naɓa ko naɓe. A yaata. Si mi yaata ne. Nokku. Si mi yaata ne kaw. Hi. Kaw, mi si mi yaata ne. An gasse. A wawla e ɗum. Ay. Kaw. A dar ko ɗo. Ah? So falo wara la mi wulata on. Eh. Eke. Accu mi nodda soori. Accu mi nodda soori. Min soori, min. Min a wula soori, min. Hi? Nodde. Et puis min memata on jungo, jungo gooto. No faala ƴetta le tuf on na. Mi woole ko faala ko multa. Ay tegul. O, kaw. E no ɓe kadi alaa de kurusuɗa. Boubacar. Boubacar on nu. Min nan Boubacar. Acci. Naatu nder ka. Eh. Naatu nder ka. E tela naado. Dare ɗo. Boobo no wullude ko suudu? Alaa wulde, tawi mo ɗaani. Ay, ko mi bambunoo mo. Ay, mi yehi ka gesa. Tawi non nen pat iɗi miino. Jaajiro. Habbii mi lanndo ma. Awa wowlu nan jenti. Yawɗaa ka ɓe yahi. Ɓe yawndo. Tanti am fuɗɗanta ma tun haalgo waɗa aɗa o ni hunduko ma. Mi lanndi ma ko ɓe yawombo. Mi lanndi ma. Na ɗum ka waɗu ni hunduko ma. Ko ni mi waɗirta, parce que hunduko an ko hunduko na hunduko ma nenen ba. A faami? Sa waɗi ɗum ni hunduko ma ko yimɓe ɓe doge. E ɓe dogu, hunduko an ko hunduko an no mi faalira o mi golliro. A faami no mi faalira o. Ko ɓe yawombo. Ka Ijjatu en. Parce que o inni lan ko yo mi innu ja, parce que o inni lan yo mi innu mo tanti Ijjat. Kono min kadi hakkille an ɗen, mi anndaa ko nangi lan ni. Ɓaare an nge Ijjati ɗo ngeyɗi maare ko siɗɗo ma, ko fiyanu. Aw ko fiyanu yahonɗaa ton, yahanɗaa ton, ɗaɓɓutuɗaa mo o.